Den otro informe, Astec no ta duda den e reputacion cumplido di su contratista Arubaanse Wegenbouw pa cumpli cu e trabounan pa haci posibel cu por muda operacion di Oranjestad pa Barcadera na inicio di 2016. Nos ta referi na operacion di carga y container cu awor aki ainda ta usa e waf di Oranjestad. E director di Astec a confirma e siman aki cu ya a haci 30% di inversion den e proyecto. Ademas di e aspecto di duna servicio na e cliente di afo, Aruba como cliente tin prioridad pa e operacion integral aki na Barcadera. Ehecutivonan di gobierno siman aki a haci un gira di inspeccion pa conoce progreso di e proyecto di mudamento di waf di carga for di Oranjestad pa Barcadera. Mike de Lisle, director di Astec, ta bisa cu e compania ta creando un servicio logistico nobo pa mehora servicio na e cliente. Nos ta parando akinan dilanti di un grua cu ta di un otro escala, pero na mesun momento cada grua cu nos tin cu construi tin tur e aspectonan envolvi, mescos cu esun nobo cu ta biniendo Aruba. Nos ta avansando cu nos parti di proyecto na caminda, por bisa cu tin 30% di e inversion hinca den e proyecto caba, anto nos ta na caminda pa keda cla pa fin di aña, cuminsamento 2016 pa muda. Un proyecto den discusion pa hopi tempo awor a cuminsa tuma forma concreto y ta cuadra den e pensamento di un Aruba como hub den Caribe. Esaki ta un impresion di e trabounan cu ta desaroyando na e momento aki di parti di e operacion pa Astec. Na caminda pa instala e parti patras pa loke ta e kraanbaan, dus esey ta cu nos contracting partners Albo, Arubaanse Wegenbouw y Kroon. Tambe tin e instalacion di e kabel di electricidad ta bay feed duna e coriente na nos grua nobo cu ta bay ta riba electric. Dus esey tambe ta algo moderno bayendo den bon direccion pa nos vision y strategia. Anto na mesun momento por wak patras cu e tereno ta pretty much done pa cuminsa pone e terreinverhardingen riba dje. Anto esey ta e parti klinkers, etc. Cu nos tin cu bay pone pa make sure cu tur e ekipo cu nos ta bay usa por wordo usa riba tereno di Barcadera. Pareu cu e trabou pa prepara pa instala e trayecto pa e grua, tin otro trabounan di ingenieria desaroyando di parti di Astec y su socionan. Tambe por wak cu e edificionan cierto di nan ta cuminsa wordo hisa. Main Operations Building, unda bay tin e parti administracion, operations, anto na banda di dje ta bay tin e garage moderno. Na mesun momento no mester lubida, no solamente nos ta mudando cu nos waf di carga di Oranjestad pa Barcadera, pero nos tambe ta creando un sistema logistica full nobo y moderno pa nos por brinda mihor servicio na nos cliente. Kisas e aspecto di duna mihor servicio na e cliente no tin un expresion fisico den structuranan cu nos ta wak, pero ta trabounan administrativo cu ta cana paralelo cu e trabou aki. E cliente principal, Aruba. Na prome instancia brinda e servicio na nos cliente principal, loke ta Aruba, pero na mesun momento pa nos lo keda disponibel, manera mientras a bisa, pa loke ta e desaroyo di e hub. Nos ta wak hopi, hopi oportunidad di niche, riba locual nos por integra nos mes, un bes cu e terminal ta bon ancra pa brinda e servicio pa Aruba. Dus fe nos por crea e spin-off effects cu lo bay tin pa sobre tur cos bay ta concentra. E waf nobo cu Astec lo construi lo mustra diferencianan cu e operacion andando na Oranjestad, ora pa pidi servicio na cliente. Na prome instancia, un di e diferencianan mas grandi cu tambe tin cu nan cos ta integra. Unda awe nos tin parti containers, cierto break bulk. Break bulk ta carga cu no ta drenta den container, cu ta wordo gehandeld na Oranjestad, anto cu nos tin parti bulk. Dus door di integra, bo tambe crea automaticamente mas oportunidad. Anto no mester bay dos lugar diferente pa bin cu nan wordo ser servicifica. Cierto uno. Di dos, door cu bo ta concentra, tin otro compania cu tambe bisa nos kier wak cu nos pa coopera cu e terminal operator pa brinda servicio na barco pafo, na industrial cu tambe crece aki nan, dus tur esey tambe crece mas volumen. Giovanni Muller, Noticia Nochi.